Ketika dia berdoa kepada-Ku, beribadah kepada-Ku dengan penuh takut, rasa cemas dan takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaq, coba ketika kita beribadah, pernahkah kita takut kepada Allah? Pernahkah tiang pelinggih senamian ketika salat itu meneteskan air mata? Kan lain susah. Gara-gara napi? Gara-gara raos dengan lain. Enggak sim susah side inaq raos dengan lain. Coba am dendeq pikiran raos dengan lain, deh, susah-susah. Contoh, inaq, ande mah lumbar ngaji ane nyonjot, baik ngaji apapun ini dengar. Al-muflis min ummati, dengan saq paling celake leq umat, lemaq leq jelo kiamat, base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, allati ya'ti yaumil qiyamati bi salatihim. Saq dateng lemaq, pahale sembahyang mun jauq, pahale ngaji mun jauq, pahale napi aran tobat mun jauq, pahale sedekah mun jauq, bekarung-karung mun jauq. Demen yaq tame surge mun tesetop. Op, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله والشكر لله على نعمة الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang dewek hormati, muliakan, al-mukarramun, dane-dane ustad, tokoh agama, tokoh masyarakat. Hadirin jamaah pengajian yang dimuliakan oleh Allah, Bapak Ibu jamaah yang mudah-mudahan kita semua dicintai oleh Allah dari dunia dan akhirat. Amin. Ibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelo mangkin pengajian pertama setelah Hari Raya Idul Fitri. Napi maknanya? Jelo niki adalah baut yaq paran halal bihalal di antara kita. Karena niki adalah ngaji pertama setelah Hari Raya Idul Fitri. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq bulan Ramadan wiq wah penuh tat berjuang. Saq ngaji, saq ibadah, saq terawih, saq besedekah, wah full. Dan itu pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ia teterima, inaq. Piran tan teterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kenyeken Hari Raya Idul Fitri. Sai-sai taek Hari Raya Idul Fitri. Sendeneman turun eleq Hari Raya Idul Fitri. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ya malaikatu, inni qad ja'altu siyamahu, inni qad ja'altu sawabahum ala siyamihim, manik Allah. Baraq malaikat, manik Allah, bahwa ape saq mun gaweq leq bulan puase ni, jelo ni wah terimaan, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Nah, ie yaq pertahanan, inaq. Mulai jelo mangkin sampai dengan kita meninggal dunia. Inget-inget, dendeq bae bebase, sampai lebaran lemaq, salah, inaq. Karena ibadah saq mut gaweq, ndeq kanggo betelah lamun ndeqman mate. Bareng-bareng inaq. Lalu ngaji ndeq kanggo betelah lamun ndeqman ma. Sembahyang ndeq kanggo betelah lamun ndeqman ma. Aneh, sai mele engkah sembahyang berangkat lemaq aru. Sai mele engkah ngaji berangkat lemaq aru. Enggak-enggak syarat. Lamun mele engkah sembahyang mate. Lamun mele engkah ngaji mate. Lamun mele engkah zikir mate. Beres. Beres inaq. Nah, iye kene mangkin. Awal ini adalah permulaan kita untuk mempertahankan diri kita agar ape saq wah teterimaq siq Allah uiq leq jelo Lebaran eno kadit saq pertahanan sampe mati. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Amin ya rabbal alamin. Napi manik Allah, Bapak Ibu, leq dalam Al-Quran Allah memerintahkan kepada kita, "Ya ayyuhalladzina amanu, alaikum anfusakum," manik Allah. Wahai dengan saq beriman, jagaq diriqm. Kedung saq wah teampuni siq Allah Subhanahu wa Taala, jagaqan. Kedung wah tebeng angen lumbar ngaji, jagaqan. Kedung wah teicanin demen tobat, jagaqan. Kedung wah teicanin demen besedekah, demen ibadah, sembahyang malem, jagaq ninaq. Iye yaq jagaq mangkin, Bapak. Dendeq jagaq sampim doang. Dendeq jagaq senine semamem doang. Yaq jagaq adalah iman saq wah kedung tetebeng tisiq neneq inaq. Kesemoh taran tebeng demen lalo ngaji, dengan lain belum tentu tetebeng. Demen sembahyang malem, dengan lain belum tentu tetebeng. Lamun kepeng baut lalo boyaqan, laguq hidayah lalo ngaji, timaq bedoe kepeng belum tentu lalo ngaji. Timaq sehat belum tentu dateng ngaji. Nah, karena itu adalah hidayah dari Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga manik Allah di dalam Al-Quran, Bapak Ibu, "La yadurrukum man dalla izahtadaitum," manik Allah. Ndeqm yaq bau temudaratan, ndeqm bau yaq tesesetan, ndeqm bau yaq tecelakain isiq dengan saq sesat, lamun wah tetebeng petunjuk isiq neneq. Napi kene ninaq? Lamun wah lumbar ngaji, demen lalo ngaji, apapun yang teraos siq dengan, ndeqm yaq gemes ndeq lalo ngaji. Tetu ninaq? Tetu nan. Napi basen Sayyidina Ali, inaq? Sayyidina Ali niki bebase, irup niki sebenarnya tenang irup. Laguq mulain susah, keluarget saq araq eleq sumpaq, keluarget saq araq eleq bodak, keluarget saq araq eleq bakan, keluarget saq araq leq dunie, mulain susah. Gare-gare napi? Gare-gare raos dengan lain. Enggaq sim susah side inaq, raos dengan lain. Cobaq am dendeq pikiran raos dengan lain, deh, mah susah-susah. Contoh, inaq, ande mah lumbar ngaji ane nyonjot, baik ngaji apapun indengan. Eni baru nah lalo ngaji, nah imo kemem naik, lalo ngaji, kawem lalo ngaji, auq borong aku niki silaq. Pokok mah dengah unin dengan inaq, borong nya ibadah ojok Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga basen Sayyidina Ali, selapuq seneng irup leq dunie, isit susah raos dengan lain. Deq ini kesesatan inaq lamun wah tetu demen ibadah. Contoh, saq dateng-dateng berjamaah nin, saq wah mulai zikir, apapun yang teraos siq dengan lain, ndeqm yaq gemes ndeq lumbar zikir, ndeqm yaq endeng unin dengan lain. Ninggal memendeng unin dengan lain doang niki silaq. Ye tet ngeraos base Peraye kene siapa endeng unin niki silaq, Bapak Ibu. Timan lalu ngeraos, mem lalu ngaji ni, lalu ngaji jubah tu men. Ya, ya, ya. Siapa endeng mane ngeraos bae niki kene niki silaq. Lamun mah berprinsip siapa endeng, Bapak Ibu, aman mirup niki silaq. Nite enggak doang met pikiran, kira-kira apa nika teraos si dengan, belum tentu teraos si nak. Karena ite ni kan enggak berpikiran. Raos dengan lain, tegitaq si dengan lain. Engkah saq merase lalu diri teperhatian, inaq. Saya perhatian lalu menaq niki silaq. Sai-sai merase diri teperhatian leq dunie niki, ie susah, inaq. Silaq bae tiang lamun ka merase teperhatian si pelungguh. Ele one ka kerisaq songkoq ke dantan, kuan meni, wan meno niki silaq. Laguq tiang ndeq kuah merase teperhatian, ane berber-beruan ndeq kuah pikiran niki silaq. Kan contoh inaq cerita niki silaq. Tiang kan, mohon maaf, ini badeq dengan ngeraos jamaah. Bereng-bereng diriq kadun kiring Tuan Guru ti, memang Tuan Guru barang, ye tepung milik muri, uni niki silaq. Muke enget-enget anu beselane dalem aman, uni nangan niki silaq. Nah, ye ruan dendeq merase diriq lalu teperhatian, aman tirup inaq. Pokok ndeq merase teperhatian, dendeq dengah raos dengan lain, wajib teicanin aman siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enget-enget, lamun wah tebeng petunjuk siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, apapun uni temudaratan siq dengan lain, tesesatan siq dengan lain, ndeq bau ye tesesatan, karena wah tetebenget petunjuk siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu enget inaq, saq entam ngaji mbe pun lumbar, ye aran tepilih misiq Neneq. Saq entam ibadah, mbe pun toq dengan ibadah, ye tepilih misiq Neneq, inaq. Enget-enget, timan meni-meni potongan, bilang jelo lumbar ngaji, itu tandanya tande tepilih siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi manik Allah, "Izahtadaitum," lamun wah tebeng petunjuk siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq naraq dengan yaq bau sesatan, ndeq naraq dengan bau mudaratan, ndeq naraq dengan yaq bau bem susah leq dunie niki, pasti teicanin kesenangan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ilallahi marji'ukum jami'an," manik Allah. Enget-enget, selapuq niki yaq tulak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq dengan ndeq mate, inaq. Sehingga enget-enget, kedong saq wah tebeng demen ibadah, pertahankan dia sampai mati. Karena Allah berfirman, "Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Enget-enget, lemaq ape saq mem gaweq leq dunie niki, to akhirat yaq teperituq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Santat ngaji jelo niki memang sakit tetinaq. Mohon maaf, inaq. Jelo pari anuq lelah. Merampek anuq lelah. Lalu meken anuq lelah. Bedagang anuq lelah. Tetapi ada yang kita harapkan, yaitu untung di dunia. Meno juaq lalu ngaji, ndeq naraq dengan ndeq lelah lalu ngaji. Ndeq naraq dengan ndeq lelah sembahyang, inaq. Ndeq naraq dengan ndeq lelah zikir, inaq. Ndeq naraq dengan ndeq lelah tobat, inaq. Capek, inaq. Tetapi ada balasan di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anuq lelah, inaq. Tiang ileq oneq kelemaq. Jam 3.30, ileq sogol leq bale. Selesai menteang, langsung jok Ustaz Mansur. Ustaz Mansur baruq niki leq Dermaji, Dermaji niki. Subhanallah, leq langan to ganti pakaian, kadi saq bau gagahan sekediq niki silaq. Tah, oh, taraq kelambi niki silaq, nggih. Nah, ini capek, Ibu, tetapi harapan tiang, ie langat yaq tame surge bareng-bareng. Amin. Ie langat yaq tame surge bareng-bareng. Amin. Ie langat yaq tame surge bareng-bareng. Amin. Astagfirullah Rabbal bara. Allah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah. rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, memangkin berembe taq tiaq taon diriq, kade saq wah tekangen siq Allah, kade saq wah teterimaq puase siq Neneq, kade saq taon ibadah teterimaq siq Allah, kade saq taon diriq, wah ite ni tejamin tame surge siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan tame surge niki, Bapak Ibu, dari dunia sudah ada ciri-cirinya. Dengan saq tame nerake, dari dunia sudah ada ciri-cirinya. Memangkin inaq, dalam kesempatan saq solah ini tiang mesampaikan, araq telu ciri dengan wah tekangen siq Neneq, teicanin hidayah siq Neneq, teicanin surge siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pire inaq? Telu. Nah, mangkin saq telu niki, ie yaq bareng-bareng boyaq, yaq bareng-bareng pesolah, yaq bareng-bareng gaweq, kade saq tetep tekangen isiq Neneq, Bapak Ibu. Saq pertame, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalam surat Anbiya ayat ke-90, Bapak Ibu. Yang pertama, annahum kanu yusari'una fil khairat, manik Allah. Lamun kayun pelungguh de senamian wikan diriq bahwa wah tekangen taton ndeq siq Allah, saq pertame adalah annahum kanu yusari'u fil khairat. Bahwa leq dalem diri tiang pelinggih senamian mulai demen lamun yaq gaweq solah. Inget-inget ninaq, kari sekali, kadim saq wikan diriq wah tekangen siq Neneq, wah mulai demen lamun yaq tetenaq gaweq solah. Lamun araq pengajian, misal inaq, eleq sumpaq, mulai jam 4.30, jam 4 wah mulai pasang popor. Berarti tande tekangen siq Neneq niki silaq. Lamun wah dateng ngebak, mohon maaf ninaq, jelo pare, jelo pare. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu tasliman. Bani tinggalan pare saq menjelo eno, ie tande iman wah kuat, tekangen siq Neneq penduduk sorga. Laguq kan lueq dengan jelo pare, innallaha wa malaik-, bareh julu. Wah kamat, bareh julu. Sampe entun dengan leq masjid masih menjelo pare, berarti ndeqman tekangen siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, inaq? Jelas. Terutama saq lingsir-lingsir niki. Bedoe kios jamaah, keni jamaah tukang ngeraos niki silaq. Saq bedoe kios, demen ngebang, tutupen, sembahyang julu, bareh bukaan malik. Laguq sampe yan ngebang asar, masih ndeqman sembahyang, masih jaoq mele surge niki silaq. Kan lueq dengan toaq ni, dengan toaq ni, dengan toaq ni silaq. Mudah-mudahan saq ngaji di naraq. Kadang-kadang dengan toaq niki paling parah. Waye na tenaq ngaji, mohon maaf, di naraq badeq leq gubuk niki. Wace na tenaq ngaji, ndin tao tokol base dan. Anyuq saya mangke ye tuan guru, nyek tao tokol, yo ni niki silaq. Mek terimaq salam, alaikum salam. Mu uiq, uiq niki naq uiq, uiq, uiq. Entenaq lalo lebaran topat, yaq lalo juk to Batu Layar, ape uni dan cimak caq coko ya, ya kusi poyo-poyo uni niki silaq. Neruan tinaq niki silaq. Lamun na tenaq ngaji jaq kawan ndeq tao tokol. Lamun yaq tetenaq lalo juk to lebaran topat juk Batu Layar, timaq jaq kadu kursi poyo-poyo uni niki silaq. Sang cumben kaya yo juk keco uni niki silaq. Nah, coba yen tam berpikir, ande nak lumbar ngaji, tumben badeq lalo ngaji, mek lalo ngaji mangkin, tumben ke lalo ibadah, yaq lalo ibadah mangkin, tumben ke lalo zikir, yaq lalo zikir base mangkin, supaya tiang senamian, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Kadir saq gaweq akhirat ni, seolah-olah kita mati besok pagi. Baraq saq base baruq, saya lumbar juk Batu Layar, sang cumben kaya yo tao ngeni base niki silaq. Subhanallah. Nah, ini kadang-kadang yang terjadi. Malik araq terjadi, Bapak Ibu. Ndeq nuah ngaji. Sempait salam malik. Tiang doang ke nyempait niki anak ke ni. Saya mang ke anya ke kecuh. Yek mauq ngaji, yek cau kembe-kembe. Uni niki silaq. Nyongkol bayi ni nak niki silaq. Nyongkol. Tol bai, dan apa uninen? Anyah timaq jaq jenjeng, pokok saq miyu unin niki silaq. Lamun lalo nyongkol jaq timaq saq tedenden, pokok saq miyu unin niki silaq. Coba lalo ngaji tam lumbar kene, aneh timaq jaq dendek, ak lalo ngaji, siapa tahu umur niki yang terakhir. Ya basem saq toaq-toaq niki. Baraq basem saya lumbar tetenaq lalo nyongkolan. Banit berkorban demi bait, mangkin kita berkorban untuk diri kita, untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah maknanya firman Allah, "Innahum kanu yusari'una fil khairat." Lamun yaq mulai gaweq kesolahan, nae neng jero mati yaq nyunjut. Lalo ngaji jero mati lampaq. Tetenaq ibadah jero mati lampaq dengan prinsip dendeq dengah unin dengah lah. Ane lueq leq sumpaq ni mule kerajen ngaji nani telah niki silaq. Apa tu ning raos-raos niki silaq. Le, lamun mah dengah unin dengan lain, telang minaq, telang minaq. Ngoneq laeq lamun mah telang sekali, dem yaq semel itu dateng juk majelis taklim. Maka ente luah taoq, jik semel kance tuan guru, jik wah ngaji sekali-kali, niki silaq. Makanya tetap ibadah pada Allah Subhanahu wa Taala dengan satu prinsip, lamun tetu diri tekangen siq Allah Subhanahu wa Taala, mulai genit lamun yaq lampaq ngaji, mulai demen yaq lamun berbuat kebaikan, itulah tanda yang pertama diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Saq kedue, inaq, "Wa yad'unana ragaban wa rahaban," manik Allah. Ketika dia berdoa kepada-Ku, beribadah kepada-Ku dengan penuh takut, rasa cemas dan takut kepada Allah Subhanahu wa Taala. Inaq, coba ketika kita beribadah, pernahkah kita takut kepada Allah? Pernahkah tiang pelinggih senamian ketika solat itu meneteskan air mata, ketika berzikir meneteskan air mata, ketika bertobat, pernahkah kita meneteskan air mata kepada Allah Subhanahu wa Taala? Ingat, Bapak Ibu, suatu cerita bahwa besok di hari kiamat seluruh umat Muhammad tepaleq siq api nerake, Bapak Ibu. Tepaleq siq api nerake. Dan hampir sebagian umat Nabi itu sudah terbakar, Bapak Ibu. Sudah terbakar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mun nemper api niki siq sorban, ndeq niniq mate. Mun lekaq jubah, ndeq niniq mate. Apapun mun kadu siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, api niki ndeq niniq mate sekediq-kediq, Bapak Ibu. Untung ada sahabat Rasulullah, kawannya yang sangat baik bernama Jibril. Apa ni nempuh Jibril? Ril, uni niki silaq. Coba enton tolong juluq semeton ni. Araq apa? Ni api nian sebih umat. Mu kira-kira apa sekaperaan? Malaikat Jibril naik mengambil, mun tulak-tulak malaikat Jibril, jauq seember aiq, Bapak Ibu, baru siram doang. Mate api niki, Bapak Ibu. Ie ton betaken Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Jibril, aiq ape saq sakti laloq?" Ak cerite Muhammad, araq umat em kemalem nangis. Araq umat em kenjelo nangis, demen tobat berzikir kepadamu. Iyelah mekowor sekediq-kediq, sekediq, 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 Bapak Ibu. Maka demi Allah, sai-sai pernah menangis tengah malam karena berzikir kepada Allah, karena dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Leq majelis taklim ini tenaq zikir sampai meneteskan air mata, maka itu yang akan menyelamatkan ibu dan kita semua jauh dari nerakanya Allah Subhanahu wa Taala. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana Amin ya rabbal alamin. Sehingga Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Manik Allah, jaga diri, jaga keluarga dari api neraka. Karena eraq ibu, supaya tiang ceritakan hari ini, eraq demit wah mate, mulai hari kiamat, dari alam ba'as, dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq naraq dengan bau besedekah juk dengan lain. Misalkan bedoe tamaq, lueq pahale, ndeq tiaq bau tetebeng pahale siq amaq. Bedoe tinaq lueq pahale, inaq, mae gamaq tolong, kanu tesiksaq keni, kebeng pahale, ndeq naraq inaq. Eraq mbe sai yaq bau bet pahale inaq, lemaq leq jelo kiamat, lemaq kenyeke saq teicanin alam barzah, teicanin alam ba'as siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan lemaq saq tao bait pahalen dengan lain adalah, hati-hati Bapak Ibu. Ndeq bau tetebeng pahale siq inaq amaq semeton jarit. Saq bau bet pahale adalah dengan saq wah sakitin tiang pelinggih senamian laeq leq alam dunie. Inget inaq, lamun tesakiti ngeleleq bae, edepam nabung inaq. Araq dengan ndeq kewaq adeq ne depat nabung. Araq dengan raos adeq ne depat nabung inaq. Karena basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, "Al-muflis min ummati," dengan saq paling celake leq umat, lemaq leq jelo kiamat, basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Allati ya'ti yaumil qiyamati bi salatihim." Saq dateng lemaq, pahale sembayang mun jauq, pahale ngaji mun jauq, pahale napi aran tobat mun jauq, pahale sedekah mun jauq, bekarung-karung mun jauq. Demen yaq tame sorge mun tesetop. Oh, dateng sekeq, due, telu, empat, lime, lueq dengan dateng. Tutun ngeraos leq julun Allah. Op juluq Allah. Kaji laeq ya Allah. Wan kenjeq kisiq tie ya Allah. Wah tekenjeq laeq tekenjeq. Tebait pahale. Op juluq. Ie kembe kamu ampun yaq merotes malik. Mun bait semame laeq ya Allah. Ini niki silaq. Ah, bahaya ni, bahaya ibu niki silaq. Akhir Allah bilang, "Tetu mah bait semame. Ndeq kanggo lekaq ndeq tu." Enggih ya Allah, sengan saq gagah laloq ini niki silaq. Maka tebait pahale minaq dendeq repot. Tebait semame madeqin. Teraos adeqin. Mendo juluq niki silaq. Subhanallah. Dendeq takut inaq araq dengan pitenah madeqin, araq dengan meriq madeq. Eto lemaq tema tebayah lemaq Bapak Ibu. Kenyekem saya tame sorge. Dateng malik dengan. Ie kembe laeq tie. Nani ya Allah, laeq girangan kenjeq ke Allah ni. Oh, girang kenjeq laeq. Tetu, tetu ya Allah. Tebait pahale Bapak Ibu. Ie tema tetebeng pahale tu. Makanya tiang, ande naraq dengan noloq, alhamdulillah. Ande naraq dengan pitenah, alhamdulillah. Dendeq bales ninaq jari tabungan tiang pelinggih de senamian. Eni ndeqman tekembeq-kembeq wah lalo ngonjer niki silaq. Ndeqman tekembeq-kembeq baruq dengah cerite. Mun kekes selanan, nem taon aku ni petinju laeq tu ni niki silaq. Nah, dendeq saq baraq niki mangkin supaya kita dapat pahala besok. Makanya pelungguh de senamian, kadem saq dendeq tebait pahale melemaq leq hari raya Idul Fitri saat halal bil halal niki, ie tebareng salam-salaman, saling maaf memaafi, kadit saq dendeq saling tuntut lemaq leq jelo kiamat. Kadang-kadang araq sopoq manusie, pengeraos nie, pitenah dengan nie. Hei, nie doang taoq, Bapak Ibu niki silaq. Amalan lueq. Demen wah bih amalan tebait siq dengan lain, karingan dosen dengan lain tepindahan juk nie, inaq. Dose-dosen dengan tepindaq juk nie, mule tame sorge, teoper juk nerake siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga inilah maknanya di hari raya Idul Fitri itu, tiang pelinggih de senamian saling salam-salaman, maaf memaafi, membuka hati tiang pelinggih de senamian untuk selalu memaafkan kawan-kawan tiang pelinggih de senamian, saudara-saudara tiang pelinggih de senamian saq sempat wah berbuat jahat kepada kita atau kita berbuat jahat kepada mereka. Karena napi basen Sayyidina Umar di dalam kalimahnya, Bapak Ibu, "Innallah la yarham man la yarham." Allah no ndeqna periak koleq juk dengan saq ndeq periak juk dengan lain. Ngete-ngete ninaq. Ndeq mate periak isiq Neneq, lamun ndeq periak juk dengan lain. Makanya banyak-banyak kasihan kepada orang agar kita dikasihani oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, Bapak Ibu, basen Sayyidina Umar, "Wala yaghfir liman la yaghfir." Ndeq miaq teampuni siq Allah bagi dengan saq ndeq mele ampuni dengan lain. Merembe-rembe tamakene, "Ya Allah, ampuni dosaku. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim." Sampai kawa kemakene astagfirullahaladzim. Laguq ndeq mele maapin dengan lain, ndeq miaq teampuni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelu basen Sayyidina Umar, "La yatuba ala man la yatubu." Ndeq mate terimaq tobat bagi dengan saq ndeq mele terimaq tobat dengan lain. Andin araq dengan ngendeng maap, syukur teicanin siq Allah mele maap, segera maafkan, Bapak Ibu. Dendeq bae keras ate, Inaq. Dendeq bae yaq dendam-dendam. Karena ingat, basen satu cerita, Bapak Ibu, bahwa araq sopoq manusie tejamin siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jari ahli surge. Sembahyang, tetepen sembahyang, laguq biase. Ibadah biase, sembahyang malem ndeq, berjamaah ndeq uah, laguq tetepen gawe ibadah, tetapi bisa dijamin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk diberikan penghuni sorga, wajib niaq jari ahli sorga. Nah, mangkin niki, mangkin te berusaha berembe yaq tentan kadit saq tejamin siq Rasulullah jari ahli sorga. Sehingga mangkin araq telu sipat saq araq leq tiang pelinggih senamian, lamun wah gaweqen, engkah gaweqen, lamun ndeq wah gaweqen, dendeq gaweqen. Sehingga suatu ketika Ibnu Umar penasaran tentang orang yang dijamin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, lampaq nanu dengeq, Bapak Ibu, sandel lain setoeq, tejamin siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tame sorge. Maka bingung Ibnu Umar, madeq ne leq balen telu jelo telu malem, Bapak Ibu. Enggaq alasan, meleh terlalu serminan. Ape siq pegawean ni ampun tejamin siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tame sorge? Maka menserminan siq Ibnu Umar, sembahyang biase, sembahyang malem ndeq, lalu ngaji ndeq, Bapak Ibu. Maka Ibnu Umar mengatakan kepada orang itu, "Hei, ampoq madeq, aku penasaran, sengam saq tejamin siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jari ahli sorge. Ternyata amalan ndeq naraq lebih. Meleng, tetep sembahyang, laguq ndeq melalu juk masjid. Biase doang amalan. Coba cerita ape amalan." Nane kenget Ibnu Umar. Ndeq uah jaq pacu baraq side unin tekene, Bapak Ibu. Ndeq jaq rapet juk Rasulullah, kance Rasulullah baraq side. Laguq araq telu muka amalan leq dalem irup. Sang ie badeq langak tejamin ahli sorge siq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Saq pertame, Bapak Ibu, mudah-mudahan lewat pengajian niki tebareng-bareng amalan, nggih? Nggih. Saq pertame, basen dengan niki, Bapak Ibu, saq tejamin tame sorge siq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "La ajidu fi nafsi alal muslimin karhan." Ndeq naraq leq ate sekediq pun rase meriq leq dengan lain. Inget-inget niki silaq. Ie ternyate, Bapak Ibu, jari penjamin. Dia diberikan jaminan oleh Allah Subhanahu, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa ndeq naraq leq dalem ate nen sekediq pun, sekediq, Bapak Ibu, yaq meriq leq dengan Islam. Ni selapuq memeriq irup niki silaq. Ndeq naraq ndin meriq leq sumpaq ni, selapuq mun meriq niki silaq. Kadus mun meriq niki silaq. Subhanallah, pengulu mun meriq, RT mun meriq, gare-gare ndeq mauq beras niki silaq. Subhanallah. Uwah wah inaq, engkah meriq dengan lain. Mulai jelo niki, engkah meriq semame. Ndeq nyaq meriq dengan lain laguq semame memeriq niki silaq. Ndeq nyaq meriq dengan lain laguq anak memeriq. Meno wah, dendeq benci. Rasa benci kepada orang lain itu bisa diberikan oleh Allah neraka kepada kita semua, Bapak Ibu. Sehingga sifat saq pertame adalah dendeq bae araq rase meriq sekediq pun koleq juk dengan Islam. Jelas, Ibu? Jelas. Yang kedua, la ajidu fi nafsi alal muslim ghasyan. Leq dalem jiwe sekediq pun ndeq naraq rase dendam juk dengan Islam. Ndeq naraq dendam sekediq, Bu. Ni kawem ndeq besalam kance dengan lain, lain beberayean semamem jangke nani dendam niki silaq. Araq to bale wah jari papuq, inaq anak tuan. Wah jari papuq. Muq bai ndeq besalam kanak kocet. Mun siliq, dendeq besalam kance tie, laeq papuq mah beberayean. Nune niki silaq. Neruan siq dendam dengan Islam niki, Bapak Ibu. Sehingga dendeq dendam uwah, uwah, uwah. Enggaq nuniq mangkin. Lopokon saq bedait kance jelo lebaran. Uwah, uwah. Araq due bahase niki silaq. Pokok ne leq jelo lebaran niki uwah, uwah. Arti lamun uwah, uwah jaq, uwah, uwah. Ande ndeq ie jodoh, dewe jodoh tuan niki silaq. At kembeq bingung-bingung niki silaq. Ani ya Allah. Ndeq nini tindoq tedem isiq dendam niki silaq. Masya Allah. Ane meno inaq, dendeq saq dendam lalo. Cukup sudah. Uwah, uwah. Jelo lebaran ini. Cukup sudah tentah base niki silaq. Adeqin yang lalu biar berlalu, engkah kainget-inget lamun aku jaq aneh. Aneh wah kedung saq kamu bejodoh kance papuq idun kapo men bitu nune niki silaq. Lamun wah yangan jaq inaq, insyaallah teicanin bahagie, dijamin sorga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Saq ketelu. Mudah-mudahan ndeq naraq leq sumpaq niki, Bapak Ibu. Napi, Bapak Ibu? La ahsadu ala khairin a'tahullahu ilaihim. Ndeq naraq rase telu natik sekediq, apapun ruen tetebeng dengan lain, ndeq naraq bae rue kiaq telu nati sekediq-kediq. Insyaallah, lamun mandeq telu nati, anu tenang tirup inaq. Lamun mandeq telu nati, anu demen tirup inaq. Pokok ndendeq serminan laloq neq dengan lain. Timaq nenggan prinsip tiang, Bapak Ibu, saq nyocok eleq ite belum tentu nyocok untuk dengan lain. Saq nyocok untuk dengan lain belum tentu nyocok eleq ite. Enggaq niaq base mangkin niki silaq. Coba tebareng-bareng, ie mangkin tamaq niki silaq. Karing sangkah telu nate sekediq-kediq niki silaq. Saq nyocok eleq ite belum tentu nyocok untuk dengan lain. Saq nyocok leq dengan lain belum tentu nyocok eleq ite. Enggaq prinsip peminaq. Mohon maaf, ni saq mokoh-mokoh ni, maiq ruen kadu londres, misal niki silaq. Ni maraq anak saq londres niki kan maiq ruen mokoh. Laguq side yaq kadu pakaian nie, baq ruen bebonto ruen niki silaq. Nah, ie tan berpikir belum tentu nyocok. Jilbab masih, araq jilbab saq cocor menuntan, Bapak Ibu niki silaq. Araq saq jilbab bolet menintanan. Laguq lamun dangkem, dendeq bae kadu bolot. Ruen niki silaq. Ie saq kadu becocor entan niki silaq. Wah tebet pas-pasan isiq neneq inaq, dendeq telu nate leq dengan lain. Subhanallah. Dengan kadu londres, belum tentu nyocok kadu londres. Dengan tinggang kadu londres, baq ruen Hima Malini ruen. Laguq lamun dendeq kadu londres, telungkup misi londres niki silaq. Nah, ie tan berpikir mangkin niki silaq. Ndeq tulak telu nate, wah tebeng pas-pasan siq Allah Subhanahu wa Taala. Begitu juga semame, wah pas tebeng isiq neneq. Mungkin ite pas kance nie. Mungkin andeq te merariq kance dengan lain badeq, yaq tegitik bilang jelo cukup wah semame sabar. Andeq te pade tetep pade keras, sang teicanin begitikan bilang malem niki silaq. Nah, yen tan mangkin jelengan semame, sang andeq te sugih, en selingkuh doang gaweq en badeq niki silaq. Nah, ie tan berpikir mangkin kadit sandeq telu nate jok dengan lain. Saq nyocok eleq ite belum tentu nyocok untuk dengan lain. Saq nyocok untuk dengan lain belum tentu nyocok eleq ite. Ane jelas, Inaq? Jelas? Alhamdulillah. Nah, mangkin silaq. Saq telu sipat niki tiang simpulkan. La ajidu fi nafsi alal muslim karhan. Dendeq bae meriq jok dengan Islam. Si kedue, dendeq bae dendem leq dengan Islam. Si ketelu, dendeq bae telu nate leq dengan Islam. Lamun wah telu ni araq inaq, insyaallah tejamin tame surge siq Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala syahimi pahablita batang waghfir zunub. Innaka ghafiruz zambi azimi. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Amin ya rabbal alamin. Sehingga basen ulama, kadim saq tetep jaga iman semuanya, falyazdadul abdi min nafsih li nafsih. Maka silahkan Bapak Ibu cari bekal irup eleq dunia sampai akhirat dari diri untuk diri ibu-ibu. Apa kena? Ite lalo ngaji, ite tetebeng pahala. Ite lalo meken, ite mauq kepeng. Ite berusaha, ite mauq bati. Nin mungkin dengan congok tebeng bati niki silaq. Maka benar basen ulama, "Falyazdadul abdi min nafsi, bin nafsi." Maka hamba itu mencari bekal dari dirinya untuk dirinya. Yang kedua, basen ulama, Bapak Ibu, "Wa min dunyahu li akhiratihi," dari dunia untuk akhirat. Saq mut gaweq mangkin dari dunia untuk akhirat. Ngaji dari dunia untuk akhirat. Yang ketiga, Bapak Ibu, basen ulama, "Wa min hayatihi li mautihi." Dari hidupnya untuk sangut mati, Bapak Ibu. Ingat-ingat, araq telu berarti gaweq jelo ni. Dari diri untuk diri, dari dunia untuk akhirat. Yang ketiga, dari hidup untuk mati. Araq telu inaq. Ie doang menget. Kadim seandainya nyaq lumbar ngaji, dari diri untuk diri. Dari hidup untuk mati, dari dunia untuk akhirat. Aman, minaq niki silaq. Ie lantat mangkin, ndin araq yaq tujuan lain. Lalo ngaji ibadah. Ingat-ingat, kadim saq ingat jelo niki basen ulama. Enggak-enggak nyam ingat. Dari diri untuk di, bareng-bareng. Dari diri untuk di, dari dunia untuk, dari hidup untuk, ingat-ingat. Santat begaweq, tulak juk kita. Untuk apa? Untuk akhirat. Dan terakhir adalah untuk mati kita. Ie tetiaq boyaq sangu kenyeke tirup iliq dunia niki. Maka makin rajin ibu ibadah, maka dunia makin baik, akhirat makin baik. Makin rajin Bapak Ibu dalam ibadah, diri kita makin baik, jiwa kita makin baik, jasad kita makin baik. Maka yang terakhir adalah makin baik Bapak Ibu ibadah, dunia akan baik, akhirat akan baik, ketika hidup akan baik, ketika mati akan baik. Laguq lamun mande ibadah, kenyekem saq irup yam susah, kenyekem mati yam susah. Lamun mande ibadah Bapak Ibu, kenyekem leq dunia yam susah, kenyekem leq akhirat yam susah. Lamun mande ibadah Bapak Ibu, awakem susah, atem susah. Ye kena niki silaq. Karing sekali, karing saq jelas ni. Sai-sai ibadah, ente icanin seneng ate, seneng awak. Sai-sai ibadah, ente icanin seneng dunia, seneng akhirat. Sai-sai ibadah, ente icanin seneng irup, seneng mati. Sai-sai ndeq wah ibadah, ente icanin susah awak, susah ate. Sai-sai ndeq wah ibadah, ente icanin susah dunia, susah akhirat. Sai-sai ndeq wah ibadah, ente icanin susah kenyeken irup, susah kenyeken mati. Nauzubillah, summa nauzubillah. Nauzubillah. Nah, daweg mangkin, iyalah guna dateng ngaji, Bapak Ibu. Kadit saq baik diri, baik dunia, baik hidup, baik ketika meninggal dunia. Itulah maknanya kita ngaji setiap hari. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan pengajian ini ada maknanya. Dengan kesimpulan yang pertama, telu niki tanden dengan tekangan siq Neneq. Pertama, wah mulai demen napi aran gaweq kesolahan. Siq kedua, lamun ibadah penuh rasa takut, penuh rasa harap kepada Allah. Saq ketelu adalah pelinggih de senamian ketika ibadah khusyuk kepada Allah. Ndeq sembahyang doang aran khusyuk, naq tuan. Mbe aran khusyuk? Kenyekem ngaji khusyuk, kenyekem zikir khusyuk, kenyekem tobat khusyuk, lebih-lebih kenyekem sembahyang khusyuk, ie tandem tekangan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Telu sipat lamun kayun tejamin ahli surga siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, dendeq meriq juk dengan lain. Siq kedua, dendeq dendem juk dengan lain. Siq ketelu, jenjeq ceyun ate juk dengan lain. Aneh, memapal ninaq? Memapal ninaq? Pertama, dendeq meriq juk dengan la. Siq kedua, dendeq dendem juk dengan la. Siq ketelu, dendeq telun ate juk dengan lain. Nah, mudah-mudahan terakhir adalah saq memgawe ibadah ini dari diri untuk diri, dari dunia untuk akhirat, dari hidup untuk mati. Sai-sai gawe ibadah, ie an seneng, apaqna seneng, zahir batin. An seneng dunia akhirat, an seneng irup sampai mati. Sai-sai ndeq wah ibadah, ie an susah awak, an susah ate. Sai-sai ndeq wah ibadah, an susah dunia, susah akhirat. Sai-sai ndeq wah ibadah, an susah kenyeken irup sampai mati. Nah, mudah-mudahan pengajian ini ada maknanya, Bapak Ibu. Jaga iman ini sampai kita meninggal dunia, selalu ibadahkan kepada Allah Subhanahu.